Bon, en bista ku ki dia ta tin un atrobe un fayo tékniko den e Recip 4, anto nos ta konsiderá ku en bista ku web a invertí asina hopi plaka, ta tin un meerwerk asina grandi, un ekipo resien instalá, nobo, atrobe ku gran invershon hinká aden, den poko tempo ta duna tanto problema y nos ta kere cu e ta merita un independent audit riba full e proyecto di Wartsila pa trece claridad cu un objetivo, nos haya sa ta kito pasando y con bo ta bay soluciona p'e con aki no sigui ripiti pasobra ta mucho hopi si cu mi ta tres blackouts ta tin caba den un ekipo cu ta supuestamente nobo atrobe cu gran inversion y p'esey mi nos a pidi un independent audit di un compania di renombre internacional unda no por tin discusion riba nan credibilidad y capacidad y pa bin trece claridad lo mas pronto cu ta posibel y nos lo warda Ki ta e resultado pa nos por haya nan rekomendashonnan i solushoná e problema. So e meta ta solushoná e problema. Tin un sospecho kaba, kisas un sabotahe, pasobra mi ta kòrda ku tabata tin hopi di parti di e sindikatonan ku ta insinuá ku e petroleo di Ecuador ta malo i minister a menshoná ku ya kaba ta usando petroleo di Ecuador. No tin nada di esei. Mi no tin ningun señalamiento. Pa tres aña Nan nan tin nan ta usando petroleo di HFO, Heavy Fuel Oil di Ecuador y mi ta kere cu e tin di haber cu e planta nobo en tin di haber cu e combustibel cu nan ta usa pasobra atrobe nan ta entrega e combustibel segun specificacionnan cu web ta exigi.